Homero hace decir a Afrodita que precisamente en aquella unión con Zeus descansaba el poder de Hera. No es posible ni conviene negarme a tu palabra, pues descansas entre los brazos del mejor, Zeus. Como reina consorte, la palabra de Hera se cumple, pero como vimos, el mismo poeta nos demuestra que antes de esposa, Hera fue hija de Crono, y ello la dignifica en jerarquía, misma que su boda incrementaba y que el dios debió buscar su matrimonio final con aquella que le era prácticamente igual. Por supuesto que no es una opinión compartida por muchos, al contrario, los estudiosos parecen gustar de minimizar a la diosa en su poder y enfatizar su carácter celoso e impertinente, siguiendo las huellas del sentir homérico. José Bermejo, por citarlo como ejemplo, quien hace un largo análisis a las uniones matrimonios de Zeus para demostrar que mediante sus mujeres el dios adquirió con mucho el control del universo, soslaya la unión definitiva con Hera y añade: en el caso de Hera, la unión matrimonial de Zeus no parece relacionarse en modo alguno con la conquista del poder. Y la pregunta que surgiría obviamente es, entonces, ¿para qué se casó? Esquilo, con mucho un autor muy poco feminista, suele aceptar sin reparos el gran poder de Hera, cuando la reconoce la igual de Zeus y exclama: Oh Potnia Here, empleando el ancestral nombre Potnia, de origen micénico, y que vincula a la diosa con su calidad de patrona y protectora, Hera soberana, epíteto que ya le otorgaba Homero y que merece todo un estudio aparte. Ella es la todopoderosa Páncratos. Hera fue la del trono de oro, Jisótronos, la del peplo dorado, Crisópeplos, la de las sandalias de oro, Crisopédilos, que según el escoliasta de Hesiodo, alude a la monarquía de Hera, tanto como a su dominio del éter y su patronazgo sobre el valor, la Andrea, lo que la establece en una dignidad propia que no adquirida. Aunque identificada con la tierra y vinculada con esa capacidad de fecundidad cíclica que ya mencioné, en Hera siempre luce y comparte con la Juno romana su calidad de controladora del cielo. Los conflictos que suelen gustar tanto denunciar los mitólogos de todos los tiempos entre Zeus y Hera, ya para un Plutarco no eran sino la perturbación y desequilibrio de los elementos. Cuando la diosa del aire y la humedad discute y se malquista con el dios del rayo y la tormenta. La diosa, considerada desde muy antiguo como la personificación del aire, podía ser comprendida cual patrona de las bonanzas más que de las tempestades. Como recuerda Safo en un fragmento recientemente descubierto: sino que también me encargues invocar y suplicar muchas veces a la reina Hera, para que Caraxo arribe aquí conduciendo una nave segura y nos encuentre sanas y salvas. Niceneto, el poeta épico, la reconocía como dadora de los vientos suaves, los céfiros. Empero, la deidad que otorga una gracia puede quitarla y por ello la observamos también atronando el cielo con el rayo y desatando tormentas, pues los vientos la obedecen. Mas, diosa de la humedad, emplea la niebla y la bruma, como aquella vez que salvó a sus aqueos de los terribles troyanos. Los viejos poetas aseveran que Hera fue la más distinguida de las deidades y que todos los demás dioses la veneraban y respetaban, al punto que se ponían de pie cuando ella arribaba al Olimpo y todos le ofrecían diligentes una copa para su refresco. Ningún hijo mortal de Zeus pudo alcanzar la dignidad y ser partícipe de la gloria divina si no hubiera mamado el pecho de Hera, y por ello se entendería de forma muy diferente las palabras del Héctor Homérico. Puesto que, así, si yo mismo,
de Zeus que porta la égida, el hijo fuera por todos los días, y me pariera la soberana Hera, y me honraran como honran a Atena y Apolo. Ni Atena ni Apolo son hijos de Hera, pero sospecharíamos lo fueron por aquel divino amamantamiento, comprensible en Atena, dudoso en el caso de Apolo. Pero la diosa pudo ser engañada, como le ocurrió alguna vez. Se cuenta que la misma Atenea o Hermes, deseando inmortalizar al bastardo Heracles, lo llevaron subrepticiamente hasta donde Hera descansaba, y la diosa, al ver al pequeño desvalido, le ofreció su pecho y este mamó con tal fuerza que Hera lo alejó con violencia. ¿O acaso, dormida, no percibió que su divino seno otorgaba la leche de la inmortalidad, y al descubrirse burlada, lo arrojó de su lado? Sea una u otra, a su regreso al Olimpo, su divina leche siguió goteando y denotó el camino al cielo que hoy sigue recordándose con su nombre, Vía Láctea o Galaxia. Y quizá porque es Hera quien concede recorrer ese camino y alcanzar el cielo. Una de aquellas gotas cayó a la tierra sobre el lirio, por entonces de color pálido y que se tornó blanco, y fue la flor consentida de la diosa desde ese momento. Curiosamente, la flor de lirio, flor de lis, será después símbolo de monarquía. En la región nórdica del Peloponeso, en Élide, cuna de los famosos Juegos de Olimpia, se adoraba a Hera desde tiempos ancestrales. Incluso su templo precedía por 200 años al de Zeus, y bien podemos sospechar que los prístinos juegos fueron consagrados a la diosa, que no a su marido. En el templo a Hera, del que todavía quedan las ruinas, se contempla la estatua sedente de la diosa, entronizada en toda su dignidad de soberana de Potnia. Allí estaba un Zeus barbado y portando un casco que, cual centinela, se colocaba a su lado en pie, y dice Pausanias que la sencillez de su manufactura daba pruebas de lo antiguo de su elaboración. Un Zeus subordinado a la gran diosa del Peloponeso. ¿Cómo reacciona Zeus ante todo este poder? Resentido y encolerizado por ser retado en su dignidad tan difícilmente adquirida, Zeus siempre responde con bravatas. Tetis, la Nereida, quien ha venido a suplicar por su hijo y a solicitar la retribución por antiguos favores concedidos al Dios Supremo, asegura que él puede aceptar o rechazar su petición, puesto que para ti no existe temor. Expresión harto notable, pues es ese miedo que provoca la huida, el Deimos. Zeus responde, sin embargo, con una expresión de temor. Argumenta la Nereida que aquella decisión lo malquistará con Hera, y Zeus no desea enemistarse con ella, exodopeo, pues ella lo irrita, lo provoca con odiosas palabras que espeta en las reuniones de los dioses. No otra cosa teme el monarca del cielo que los justos señalamientos de sus deseos autocráticos por encima de la comunidad que gobierna. Efectivamente, lo que molesta al dios es que Hera no ignora sus actos, que no puede ocultárselos, y lo que a la diosa irrita es que su marido no la consulte, que quiera siempre decidir unilateralmente, que se comporte como un déspota y no como un soberano. Zeus, como no puede sustraerse a su consorte, la amenaza con golpearla, como hace un marido enfurecido y descubierto en sus ardides, insultando su dignidad y ofendiendo incluso al resto de la comunidad divina al aseverar que nadie podría defenderla. Bravata indigna, como señala el poeta por voz de Festo, cuando asevera a su madre, «Soporta, madre mía, y toléralo, aunque agraviada». A pesar de que una y otra vez asegura Zeus que las cóleras de Hera lo tienen sin cuidado, lo cierto es que siempre logra incomodarlo, y ello lo saca tanto de sus casillas que estalla en amenazas de tipo machista, golpearla, encadenarla. Es el hombre que se vanagloria de su poder físico para con ello confortar su ego herido y su falta de justicia.
puesto que si analizamos la queja de Hera, notamos que ella responde a los intentos unilaterales de un rey que pretende ser monarca absoluto y no un primus inter pares como lo es Zeus. Hera siempre está ahí para recordarle a Zeus que hay una Aisa, un sino inefable al que ni él puede sustraerse, por más que su capricho quiera otra cosa, como salvar a Troya, ya condenada por aquel a la destrucción. Y cuando el dios estalla en bravatas, la diosa le recuerda su calidad de hija de Crono y la de ser su consorte, como recordándole con quién está hablando. Zeus teme a Hera porque ella es su conciencia, la tradición encarnada, la diosa que lo precedió en su poder sobre la Hélade. Mencionaba hace poco que Hera fue también entendida como diosa del valor, y ello se reconoce en su calidad guerrera en ocasiones explícita. La vemos combatiendo en batalla a los gigantes. La reconocemos agresiva e impositiva en sus actuaciones ante un Zeus despótico, e incluso amenazante al pretender enfrentarse con Ares, a quien sabe puede sacar de la liza con facilidad, aunque en ese momento cede ante el consejo de su consorte que la conmina a dejar esa tarea a Atena, Zeus salvaguardando la función de cada dios. Diosa bélica de un pueblo guerrero, es ella también la dadora de la paz, y en Filacia y Argólide, ella concede la libertad a los cautivos que agradecidos consagran sus grilletes a Hera en su bosque santo, asilo de suplicantes. En Olimpia se celebraban los juegos Hereos en honor de la diosa, conmemorando cómo había traído la paz entre la tierra de Élide y la de Pisa. Fueron 16 mujeres de ambas ciudades, encabezadas por Hipodamia, reina de Élide, y Fiscoa, que lo era de Pisa, por lo que éstas ofrendaban entre todas un peplo a Hera que tejían en conjunto y luego la homenajeaban con coros, cada uno encabezado por su soberana. Exclusivamente femeninos, los juegos hereos eran carreras de doncellas, y se afirmaba que fue Cloris, hija de Anfión y Níobe, la primera en llevarse la victoria. Es por todo esto que Hera es la patrona de los héroes, esos que comparten con ella su nombre, los plenos, los que están en su mejor momento. Jasón, el antiguo héroe de la Argo, la tiene a ella por singular patrona. Los atridas, reyes de Micenas y Lacedemonia, Agamenón y Menelao, son sus devotos y fieles servidores. Aquiles es también su protegido al que favorece una y otra vez y del que cuida con maternal amparo. Particularmente la entendemos como patrona del héroe más grande de Grecia y cuyo apelativo alude al importante papel de la diosa en su vida hazañosa, Heracles, literalmente gloria por Hera, pues fue la diosa con sus múltiples obstáculos quien lo convirtió en el más preclaro de todos. Contaba la tradición que Heracles se quiso congraciar con su madrastra y sacrificó a Hera lo único que tenía a la mano, unas cabras, agradeciéndole que no se le opusiera cuando luchaba con el terrible Hipoconte y sus hijos. Y solo en Esparta entonces, el lugar del enfrentamiento, es que se llama a Hera egófaga o devoradora de cabras. Patrona, como vimos, de los ciclos vitales y diosa que hace atravesar los linderos de las etapas de la existencia, Hera no puede dejar de manifestar también un lado temible, ese que se remarca en su leyenda conjunta con Heracles. Dadora de la vida, lo es también de la muerte. Empero, como otros aspectos del mito de la diosa, este debe comprenderse con claridad y se manifiesta de esa forma en el mito de Cleobis y Bitón. El patronazgo que ejerce Hera sobre Argólide le había sido disputado por Poseidón. El río Ínaco, río local, junto a sus hermanos el Céfiso y el Asterión, fungieron de jueces y hallaron en favor de la reina del Olimpo, por lo que incurrieron en el rencor del dios marino que los secó
y las lluvias veraniegas que trae la diosa hacen crecer sus caudales. Otra leyenda aseguraba lo contrario, que Poseidón inundó la comarca y solo a ruegos de Hera pudo apaciguarlo, haciendo retroceder el mar, por lo que se erigió un templo a Poseidón Proclisto, el de la inundación. Foroneo, hijo de Ínaco, fundó la polis de Argo, reuniendo a las aldeas vecinas y a 15 estadios de la ciudad de Micenas, donde Hera también presidía los altares. Allí entonces se levantó un templo a la vera del monte Eubea, junto a la fuente Leuteria, cuyas aguas cristalinas empleaban sus sacerdotisas en las libaciones y sus sacros misterios, y empleando la hierba Asterión, el marrubio, que crece a la vera del río del mismo nombre y que desaparece al caer a una gran cima cercana, para con esta confeccionar las guirnaldas que coronan la estatua de la diosa. De tan excelso templo era sacerdotisa Cídipe, y cada año en cierto día debía ser transportada en un carro tirado por bueyes hasta el Hereo, templo de la diosa, en una procesión que se desplazaba unos 45 estadios, es decir, unos 8 kilómetros. Los animales, según una fuente, habían sido enviados a pastar y no regresaron, pues habían muerto. Quizá, como se dice, en la zona se había diseminado una peste proveniente de Atenas. El punto es que los animales no llegaban y, obscura versión, decía que si los sacrificios no se realizaban en tiempo y forma, costarían la vida de la sacerdotisa. Pero he aquí que los hijos de Cídipe, Cleobis y Bitón, jóvenes que profesaban gran cariño a su madre y a sus hermanos, al ver la grave situación se ofrecieron a fungir de bestias de Tiro. Desnudándose y untándose con aceite, se uncieron al yugo y comenzaron la ardua tarea de arrastrar el pesado carro con su madre sentada en él y rodeada de los objetos sagrados. Cídipe avanzaba entre los vítores de los argivos que la aclamaban al reconocer la gran piedad filial de sus hijos. Arribó al templo y celebró los sacrificios sin olvidar, elevando sus manos al cielo, suplicar a la diosa para sus hijos lo mejor que podía alcanzar un ser humano. Luego del banquete y de volver a recorrer el camino de regreso, los jóvenes se quedaron dormidos en las gradas del templo y, como dice Plutarco, sin dolor y sin sufrimiento por tanta gloria lograda, murieron. La madre, cuenta Higino, comprendiendo la magnitud del obsequio divino, se dio muerte voluntariamente. Para griegos y romanos, el mito aludía a que no hay nada mejor para un hombre que morir en plenitud, y luego de haber realizado actos piadosos y adecuados en la vida, y transmitían esa ideología como preciada. Hera, diosa de los linderos de la vida, lleva a Cleobis y Bitón al destino que deben alcanzar, una plenitud eterna, libre de vejez y dolores. Los que aman los dioses mueren jóvenes y se inmortalizan. Los argivos, orgullosos de sus mancebos, fabricaron excelsas estatuas de ambos y las consagraron en el templo de Delfos, donde todavía pueden admirarse y están en esta imagen. El magnífico poder de Hera, tan minimizado, es pues el de la vida misma, y no en vano la entendemos ahora como la gran diosa. Un himno a ella consagrado reza así. De Hera, incienso perfumado. Entre azulosas sinuosidades entronizada, airosa, Hera, reina absoluta, feliz esposa de Zeus, que concedes a los mortales reconfortantes brisas vivificantes. Madre de la lluvia, nodriza de los vientos, paridora de todo, ya que sin ti nada adquiere por completo su esencia de vida, ya que participas de todo entremezclada en aéreas sacralidades, ya que sola dominas todo y a todos señoreas con aires impetuosos, estremeciendo las corrientes. Pero, feliz diosa, renombrada, reina absoluta, acércate benevolente con tu bello rostro sonriente. Dejemos así de señalar a Hera como la celosa e irritable esposa que abruma al marido, aunque no sea esta tampoco
una imposible en las relaciones matrimoniales. Pero reconozcamos igualmente qué tanto de culpa tiene en ello el varón que se queja, y con nuestra poetisa preguntemos, sin ver que sois la ocasión de lo mismo que culpáis. Hera, la diosa más importante de Grecia, representaba precisamente ese papel de esposa, y porque lo hacía desde el punto de vista femenino, porque fue ello también lo que la hizo la más destacada y la más vilipendiada. Ella, que no negó su feminidad como Atena o dejó que le fuera adjudicada como salvajismo original, como Artemis. Ella, que por nacimiento mítico e histórico, era la igual a Zeus o incluso su superior, que algo en todo lo descrito nos hace entender a la diosa y su paredro. Ella, que fue adorada por las mujeres que venían a su templo y la tomaban como modelo de conducta en su calidad de esposa, dignas y merecedoras de respeto, y que solo el patriarcalismo de la sociedad intentó sobajar, nunca consiguiéndolo por completo. Hera fue el ciclo femenino, reflejo del ciclo estacional, de la existencia misma, y en tal comprensión, dignísima heredera de las diosas que la precedieron en el tiempo.